이번 역은 우리 열차의 마지막 역인 서울역입니다. 이곳은 4호선 공항철도로 갈아타실 고객과 빠르고 편안한 KTX와 일반 열차를 이용할 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. This stop is Seoul Station. Seoul Station. The station number is 8313. The last station. You can transfer to the line number 1, line number 4, or the airport railroad. You can also transfer to the fast and convenient KTX or other rail services. Thank you. 이번 역은 지하 서울역과 직접 연결되는 환승 통로가 없으므로 이곳은 4호선 공항철도를 이용하실 고객께서는 게이트 밖으로 나가신 후 지하 서울역으로 가시기 바랍니다. 머리통 내가 칠 거였어.